onskuldige laities sien wat nou doodgeskiet raak. As maar net ondergee nie om die manne sien die pattes sien nie een van hulle kry opleiding vir gunskiet mosie. So nou ons hulle skiet. Weder jy nou in die pattes of in die pattes jy nou geskiet raak, nou skiet na een mens, jy staan tussen 'n klomp mense. Ons gee nie om oor 'n ander mens wat rondom ons staan nie. Ons het die opleiding hier, so ons skiet jou, mis skiet ons jou raak, dankie skiet ons jou mis is ook reg. Sien jy ons gou weer kry. Jelle sama in die kak. Sien jy nou by jy is 'n gangster, jou broer is 'n gangster, hy is nog maar onskuldige mense ook raak geskiet raak. Die gemeenskap sal moet begin by die jeug. Kom die jeug is besig hier om uitmekaar te trek. Wie kan per 80% van die jeug waarin is nie van skool of iets. Hoe was jy toe julle in die game kom? 19. 19. En jy? Hoe was jy? 15. Hoe doen wij echt in de game gekomen? Als wij mensen met bedankt hier gekomen. Zie? En goed, dat was het zoals ze dit gedaan. Toen komen alle aannemers met mensen af mijn huis. Dan denk ik me, hé, die dingen wat die mensen kan doen, ik dat kan ook maar doen. Dat is op zo'n manier. Oh, die game ja, als hij. Karena ik kom gunpoint mee en kom zoeken met gun af mijn naast huis en right en met mijn haal met jou. Kasi yaw, di ko kami elke dag iba is. Dan kami sa kami met uwag gana is. As op zo'n manier dat ik op eens begin blij meer mee is. Want ik kom elke dag aan, ik kom zoek. En kom vertel me van, ja, ik was ook een die goed, maar ik daar eens geen kennis van die goed. Dus op zo'n manier dat ik me ook eens was. Er andere mensen dat hij. Nou, kom maar ons wijzen. Die van Kakan die is groot. Zij is misschien 18, 19. Die van Kakan is Europa aan de bra. Met jou andere getuigen, hij is 16, 17, 16 zie je. Zij krijgt borg. Hij wordt op zijn maas toestemming, hij is toegestuurd. Zie je mij broer, nou kom je gangbaas raad moet bewust. Ons gebruik die leities. Want hulle gaan aan nou uitkomen. Spaar ons al die borgjaarden en gaan bezoeken wat mijn tronk toe harp. Ook die tronk is belangrijk, kom ik die gaan aan. En alles kom in die tronk uit, zie je. Kijk voor mezelf. Ik heb met een dom ding gaan druk. Toen ik mijn ogen opmaak, toen maak ik mijn ogen niet tronk op. Dus niet één van mijn chommies bij mij. Nie. Vandaag kan ik zeggen, dank je voor de Heer, hij heeft mij daarom gehelpt. Hij heeft mijn ogen opgemaakt. Ik kan zeggen vandaag van mijn medemens dat het is verkeerd of dat is verkeerd of moet niet dat doen. Nie. Maar bij mensen, ik weet als bij mensen wat me nog misschien aankijkt met aandacht, dat is een gangster. Maar ik geef niet moed op. Ik bewijs nog altijd verkeerd dat er is dat ik nog altijd ga praten met die gangster. Ik geloof waar ik wil. Eerste kost ik geloof waar ik wil hier in Kelvin. Vandaag loop ik van onderop tot de boer, kan ik lopen vandaag. Als je iemand een vinger naar mij toe gaat wijzen van mij zegt dat ik is een Taliban of ik is een Tatsable of ik is een boemzakken. Ik is Denver en ik is Denver alleen. En ik is blij vandaag van wie ik is. En van Rico was een voorbeeld voor mij geweest. Ik heb opgekeken naar Rico. Ik heb mezelf gevraagd, als Rico dit kan doen, hoe kan ik het ook doen aan mezelf? Vandaag ik kan ook zeggen, dank je voor de Heer voor wat hij in mijn leven gedaan heeft. Soos ek kon nie by die winkel loop nie. Kon nie in ander strate meisies eet nie. Einde van die dag het ek ook in gangsterisme betrokke geword. Toe ek ook maar nou begin gaan skiet. Ons moes miskien van ons familie stuur vir ons klere gaan koop. Of ons moes in 'n goue park gaan taxi vat. Of as die man ook kan, so dan vat jy man nou die kans hier. Survive, maar dit is maar nie altyd dat ons survive toe. Want baie van onze vriende was even in die taxis en as jy uitklim word doodgeskiet en so. Heerlijk seer gemaakt, hospitaal toe en so. En ek staan mos nou oor kan die pad. Nou sien ek so, is so langs die draad, aan die oorkant van die pad, waar ek staan, loop wat 2 oudjies met balaklavers. En ek denk, jare, dat is mos, die oudjies, hulle bekryp eindelijk die chommies van my wat op die dobbelpoel, sit een dobbel op die hoek. En ek vergeet, ek het niks sien. Of is so seker maar van braafheid, maar ek dink dit was stupidheid. En ek gaan toe so toe oor kan die pad en ek kom by hulle en ek vra vir hulle, jare, jy, wie is hulle? Want toe is hulle op pad en hulle draai na my toe. Jare wat hulle na my toe draai, sien ek, jare altyd die jongen dit se ganne.
En ek val by myself, ja, ek het gesluis. Maar soos ek nou staan en kyk, sien ek net die een is my neef. Maar as jy van neef nou nie, is nou van jy gaan in jou helen geskiet word en dan die ganne is klaar oorgehaal. En ek draai my om en ek hardop oor die pad. Nou heb ek punt kom toe die kerk. En dis eindelijk, en dit was nog stil gewees. Maar nou leek nou en ek hoor die mense sê hy is dood, hy is dier om kop geskiet. Ja, en ek leek so en ek vloek myself. Van ek dink by myself, Here, ek is raak geskiet en ek is kwaad vir myself. Maar nou, soos ek nou leek, voel ek gooi iemand my toe. Maar nou soos ek leek, dink ek, Here man, ek ken myself. Ek ken nie dood is, as ek kan dink, kan ek mos nou nie dood is. Maar soos hulle sê, mos nou ek is dier my kop geskiet. Ek dink soms same time, ek dink ek kan mos nie die hemel is, as ek dood is. En hy oomblik staan ek op en daar sien hulle ek beweeg. Soos ek verstaan, was die ambulance al reeds, polisie was ook daar gewees. En by hy oomblik het hulle al joutjies gekry ook, en die ganne hulle gekry. Ek het nie lang het ek in die hospitaal gelee nie, maar volgens my weet ek was mal gewees, en ek kon nie sien nie, ek weet ek was blind, ja. Toe ek in die hospitaal uitkom ook, toe kon ek nie loop, ek kon nie my balance, ek kon nie, iemand moes altyd aan my sy is, as ek geloop het, maar jy weet, jy kan maar nou die goede vir die kinders sê, hulle wil ook maar self die dinge dier gaan, dat ek dier gaan het, maar dit is maar net een jammerte dat hulle nie wil luister. We need change, rearrange our minds to a place on our knees. Mama, please, we all need change. We need change, rearrange our minds to a place on our knees. Mama, please, we all need change. I've been in this community for more than 30 years. I actually grew up in this area. I was a youngster when I came from Transvaal, about 12 years old. My dad had a business in this area, and from there it went forward. There's a lot of potential in this area. A lot of students that passed matric had no future because there's no opportunity. What is the next option? Into the negative field. Obviously. Who do you blame? I don't want to blame anybody, but I still think that the children of this area need a lot of opportunity. That is why I say there's a lot of hope in this area. I've seen a lot of matrics, lots of them, go down because of disappointment in job opportunities, disappointment in life where childbirth is concerned, and things like that. Furthermore, I think that is the problem in the area. Ja, maar dat kan je niet. Ik heb dat nog niet, want ik afkom toch eens jou als ik samen met je ga. Wie heeft hem geschiet erin? Ik ga nog bij de midden. And I know I got the mic in my right hand, man, and it's better than a gun, 'cause I'm rolling what is As jy om te sê, ek ken jy die goedheid nie. Maar as dit is, ek kom uit die goedheid, maar hulle gaan my seer maak. Nou dink ek maar met is te swaar ek nou uit die goedheid kom. Hulle gaan my seer maak. Nou dink ek maar in die, hulle gaan my hou in die game. Ek gaan maar dood as 'n gangster. Happy days of the rulers who came up against the name of the Lord. Double-edged sword, you separated the faith from the truth. Holy fire, be blazing. I'm full of fire. Happy days of the rulers who came up against the name of the Lord. Double-edged sword, you separated the faith from the truth. Holy fire, be blazing. Your debauchery, cordially and forcefully divorcing portions of your soul, the causals bringing back the orderly conduct to the portrait of Christ-centeredness is redefined, remorse
min of meer 60% van die kinders word geraak deur ouers wat hulle verloor het deur gangsterisme. Of 'n ouer of miskien 'n ander, miskien 'n broer of 'n suster of 'n neef of 'n niggie wat miskien omgekom het in gangsterisme. En julle familie het verloor aan geweld? Ja, Wie? my pa. Hoe is uw pa overleden? En ik was van die school en toen kwam hulle my by die school. En toe wat sê hulle vir julle? My pa is oorlede. Is baie hartseer om my pa te verloor. It's difficult and it's extremely challenging, but there's nothing else a person can do but try. Die gemeenskap self speel 'n rol daarin. Want dit is die gemeenskap wat ons 'n kind inbly waar daar baie bende geweld is en alle tipe skoolelemente wat jy kry. So dit affekteer ons kind daarby bly. Hoe gaan dit ons kind affekteer en hy sien dit by rondom hom gebeur elke dag of waar hy bly. So sommige van ons kinders tree soms aggressief op of onbeskof teenoor onderwysers. En dan moet jy as onderwyser moet hy situasie hanteer met hy kind. Iemand het my pa doodgeskiet. En my pa is doodgeskiet op die stoep. Hy wil in die huis ingekom het, toe skiet hulle hom dood op die stoep. Ek sien die mense in die straat en so hulle wat my pa doodgeskiet het. En hoe voel jy oor dit? Ek voel hartseer, gaan my pa is dood. Wie sorg nou vir julle familie? Net my ma. En is dit maklik? Nee, ja. Is moeilijk om zonder een pa groot te raak. Ek is 1998 vrygelaat. Ek het die jaar 2000 het ek involved geraak met Bayview Primary School, waar ek op die beheerraad gedien het vir om en by 8 jaar. Toe ek op die beheerraad kom van Bayview het ek die belangrikheid gesien van wat werklikheid in die area. Ek kon regtig sien waaroor die lewe gaan. As jy kyk na die kindertjies van Bayview, baie wesies as gevolg van die gang violence, baie weeskinders as gevolg van die drug en alcohol abuse in die area. Hierdie kinders kan vir my meer vertel van drugs as ek weet. Jy weet, dit is hoe dit gaan in die area waar hulle bly. En 'n paar jaar gelede was een van ons major challenges, uitdaging was om die kinders se veiligheid te verseker by die skool. Dit is gedeeltelik het ons geslaag daarin. Jy kan sien die palisade fencing het 'n groot verskil gemaak. En ook ons het nou die die street patrol wat gedurende die dag die hek vir ons beman. Kinders, enige ouers kan nie net vrylik in en uit beweeg as hulle wil nie. Hulle word daar gekry, waarheen gaan jy, wat is die doel van jou besoek aan die skool en so aan. En dan moet hulle na die kantoor toe kom, 'n besoekerskaartjie kry as hulle wil na een van die onderwysers toe gaan, kry 'n besoekerkaartjie en dan gaan hy en doen sy besigheid terug en kom teken weer uit. So mate van die wil om te verseker enige een gaan nie net op die perseel kom nie. Een keer toen hij weer bij mensen kwam wat het doen, ik weet het. Hij ziet nu vrienden doen het weer, hij het ook, weet het. Het is makkelijk om stuk te krijgen, ik ja. Dat kost het.
child is on tick, you will see his eyes, it's red, and you will see the eyes are standing still. There's no movement in their eyes. It's like they are in a trance most of the time. And a child like that is most of the time the child is aggressive. We had now, last week, a child that was so aggressive that he assaulted Anita Goss. With that 14-year-old boy, he didn't even care. Obviously, what the police is talking, he don't care. He was so aggressive, he just is on his own. You don't tell me, I tell you. That attitude. And that's why there's a lot of violence, especially between the youth now. But this stuff. And this is what's happening when they are on tick. And tick makes it they can't sleep. They are restless. They are always up and down. Some of them will come to our office and say, please sir, help me. I can't sleep at night. They can't sleep at night. They can't concentrate in school also. There's some of the symptoms that we ask the teachers to look out also for. If the child can't concentrate and the child is very irritable and the child is always trying to bully other children, then they must know there's signs that this child might be on drugs. And we ask always from the principal and the teachers, they must come forward to us and we can look into these children and we can interview them, because we've got NICRO also that helps us with some of these programs. We've got Senka also, we have got all our NGOs to send these children through programs in order to rehabilitate them before things get out of hand. Because if they are so far hooked on drugs, then it's difficult to get them back into the system again. It was in the beginning, they used to use Bendex, the cheap one, and Daha. They mix the one together. But now with the availability of TUC, that you can't smell, you can detect it when a person uses it. And that is now the main contributor toward everything there. And looking at the behaviors of our pupils, once they use those things, they're more aggressive. They don't want to listen to nobody. They only do their own things. If you want to attend class, you attend class. If you don't want to go to school, they walk around in the streets. And ask them, why are you in the streets? And you don't ask me. You're not my parent. I'm doing what I want. That's the type of attitude that they build up. They're so aggressive, they don't see you even as a person that's talking to them. Terwijl mijn drankmisbruik beïnvloedt onze kinders en die kinders, zoals die kinders van vandaag, kijk altijd maar die, dus misschien hulle hoor nou, hy is 'n gunskieter en dan wil altijd soos hyne wees en as net hyne wil, hy is die myne ou, dat dit beïnvloed op onze kinders. Hoe lang tik je nog? 3, 4 jaar. Hoe zou je leven geweest zijn als je niet begint te tikken? Ik kan nog niet zien. Wil je die bal los? Ik was aan die Sanka geweest, dat is geen ik was geforst in het zijn. Als ik me even gaan zien hier en stop nu dan aan het checken of aan maken. Maar hoe lang tik jij? 4 jaar nou net. 3 jaar, amper 4 jaar. Wat doen het voor jou? Oké, dat maakt me focus bij de sport wat ik speel op school. Nee. Dat maakt me focus bij de pool. Dat kan niet zeggen dat ik het dagelijkse ding met te gebruiken. Ik speel pool. Dat maakt me weer focus op de pooltafel. Nou en dan betekent je. Meeste tijd avonds. Oké, je get aggressive. Ik kan niet zeggen was aggressive. Je was aggressive voor jezelf. En niet argument. Wat maakt je aggressive? Maar maakt me nog meer aggressive. Misschien was het daar al een toch voor jou pas. Lom, maar ja, heb die problemen. Je wil niet worry, je weet niet hoe. Nou, als jij nou voor een ouder wil zijn, wat is die dingen waar die ouders moet voor kijken, man? Als hulle kinders stuk. Hulle misschien een oorzicht. Op de gezicht, die oorzicht lijkt zo olierig. Ja, olierig. En die oor goed en ik ken zijn houdings. Die action is vannacht. Maar hij is gewoon vannacht gezien. Nee, zij loopt in bij het oor met kijken. Als je misschien lenig wil. Als waar maken, en ik wil net zo dat
Als je Lenny kooi, hij gaat niet stil Lenny kooi. Hij gaat aan uw rommen weg, of je gaat opstaan, hij gaat aan uw pieven leert. Water drinken. Of je gaat goed te worry bij te kan. Hij gaat aan door die mensen wel loeren, of zo goed. Ik ga goed wat ik doen, daar is wat nog. Wat nog rechts. Goed wat ik doe, je gaat daar is. Hier gaat het doen, dat drank ik pas ook niet bij op die donderdag, die zesde. Ik heb geen vraag met mijn naam niet gehad hier. Ja, kan ook jullie is wel baten gaan liggen, is wel die camera niet. Ik wil daar liggen met mijn chef. Ja, is eerlijk. Ik wil hier gaan mijn straat liggen, is wel. Singkat. Ja, kan maar is zo, maar andere persoon moet nog te motiveren of inspireren. Die wat echt doen. Ja, wil je alleen maar zelf pad gaan. Ik wil dat hij is lekker pad heen. Die mensen willen ze kopen, op museum te komen kopen. En als je één keer geproefd hebt, nee, Die gaan wel aan. zo hulle. Hulle wil aan één proef, hoe, die kwaliteit is Mijn dagen volgen ze lekker. En juist dat je voelt zo, een donkie wat één keer geproefd. En ik ken 300 pakjes zo groot, ik ga niet wachten. Ik ken niet wachten, ja, nou, daar voelen we lekker. Je voelt je wel het overdoen. En je ouders zo goed te gaan spelen die je zit. En elke vieren goed te presteren. Dat is ook goed. Ik zie het. Oud lijn eet je. 17, 17 zo lijkt. Ze zijn prachtig, maar niet dat maar daar al je. Maar is het dus van jouw ouders dan. Hallo kopen. Sama ay goed. Rego dua zo dan. Hallo lopen met een beker, je zo in de straat en rond. En dan beneden is tot bij alles. Die er tot is aan jongens loop. Nou is die hele dag lopen het de hele dag. Namen gaan hij pakken. Maar als je dit namen nog niet verstaan. Die pikkers. Alles gratis. Dan weer dagsport en dagsport. Met de manier leven. Kijk nou. Kijk nou, lijkt dan nou. Die wereld is cool en als blij asfalt. Kijk nou, lijkt dan nou. Die wereld is cool en als blij asfalt. Moeder zonder normaal. Niet te vol met een zorg is dagelijks draag. Niet zo big is zwaar, maar wat moet ik maken? Mijn braak en haar in de bonen, mijn harten op die straat. Moet ik bij een jongen staan, ik kan niemand vertrouwen. Voor vrienden zien er graag. Als wat de bodem, wat het zo was vastgebouwen. De meer wat de kans stoot. Wist je nou een probleem, maar alle kijk. In een zijt geblik, van noord naar zuid. In een boordse man. Wie heeft hem geschiederd? Wie heeft het geschiederd? Kom ik doen, wat die bouw, wat de naam bouw. Wat is genade van boekjes foto's. Wat de kind van jaren. In jouw Aku memang kesini miskin. Anak dia kan di Anak kesini miskin. Siapa terkadang saja. Saya pun tidak baik ya nanti. Kenapa pulang kamu nanti? Siapa yang kamu Wat om zijn round die tractor. Hij is keilang gezoek. Dus ik kwam close en hij zei voor het en hij is een gaartje. En dus hij kwam. Maar die oude fiets is ook wel een gaartje. En op jou een gaartje. Had ik hem nog gezegd. Dan was hoe dat tractor uit. Hoe dat kapot aan gaat. Meer geschoten. Bij hem staat.